Iín ottú cúru gorí lagatar hañdidde. Hétolla hañda hañda ar hañdari no óiye. Maincé hañdile añcani aiyé kiyólla, íte noiya foijjé de talib ammá de hétolla. Añárattú sukor faní furai giyé, ar nái. Íte talib ammá de noiya foijjé de. Hétolla, ó mare, hú, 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 aiyér de. Óileyo moror, noóileyo moror. Fara eri dileyo moribi, fara táileyo moribi. Hayat furaile. Toi jonnotot zaibar ham gorí no faro, dor lager de. Dor lager de. Atikká zodi ósse military zodi dec yián Mogore diyore zagói, tará uri zagói, añáráre mari félaibo. Accá, ene to military táile buli no maribo hoiye niki? Hé? Military zodi táke no maribo hoiye niki? Óto Zobbor fara lóti uikká 10,000 tor beci manúic hailla raitor dinor 3 baze óite cúru goríyore raitor 10 baze fán. Kerma kerma maitte maitte raitor 10 baze duwá bum maijje de Mog bagiye. Tuáñra zodi Mog bagir manúic no óile, adá gonthá hotá hoi faror, ekkán fotó de aní no faror. Tuáñra Mog bagire sáñt dódde buzá no forer. Ek ek zone 30 minit, 20 minit uddá hainde de asé. Hone kiyóre lob faiyé, atikká nai buli taijja, asé buli taijja, Allah basaiyé, no basai, zettara nai iye diya. Ek ek zone 15 minit uddá rekod goríyore netor mazé tuli diye, WhatsApp ot. Mogor gór engori zoledde, kagori engori video goríyore WhatsApp ot tuli di no fare. Toh, no de de híyanor motolob manúic hín Rohingyare sáñt denne, mor kiyalor mazé ekkán antaza lagai deri, añárar hotá ki? Añárar hotá, hodda añára hotá besi de. Ze dinor ze hotá, e hotá tuwai tuwai loi, hóbor battiretti, ikkatte ikkatte tuwai tuwai loi, fañsán sóban doccán dala gorí, añára hotá hínoré banaiyóre, tuáñrare netor mazé tuli di, kiyé fúnor, kiyé no fúnor, hono ki nai. Mane, hotá óilde, tuáñra zodi Mog bagir manúic no óile, Mog bagi bum mari cóor zolai diye, hodún manúic mori gel goi. Ken? Hom se hom 200 manúic to moijje, 100 manúic to moijje. Ar ebbar manúic no more, ointe beci óiye. Hono mar fua ekkán video gorí ere tuli no de. Hailla raittaloti screen ot di diya saá mazé hé foto gán duñrer diya. Etokkón entezar goillám de, e foto gán baade hono ar hono video tidiyo aibo né, kessú hakikot faiyum né. Ehón dinor bazer 9ta, 8ta, 9ta, 8ta, 9 bazer ere. Hailla rator 10 baze loti 9 bazer ere 10-12 gonthá bútore net ki beggíne no fade né, faiye. Toh ekkán clip no duñra. Toh ya loibo ya, ya dibo. Hoto WhatsApp or group ot goli saiye ekkán video hono lagbe né. Hé hísabe itara noóile Mog bagir manúic. Accá, ene, hétolla video furi zargói de hín uddá no lor. Furi zargói, hín no lor, ósse Mogor uldo uliyot. Gorna iín musolmanor ducmon manúic iín. Hañdi faredde adá gonthá. Bout clip or mazé asé de, hoó de aimottí maitto hoó de na telifón. E no hoór. Uite zodi intu thiañ furai giyói, direct maijje de hoó thiañ furai giyói de óile, ore hoó de aimottí maitto na, aimottí maitto hoó de na. Te aimo asé de no maitto hoó de. Te aimo táile iba mobail dehón no óibo. Ekkán video raitor uggúa mone hoilé, dinor uggúa mone hoilé. Ene no de. Yiánor motolob, amatta tuáñra buzó goi. Héndilla de. Yá aiyóre hono faida nai. Foila dóre de yián dile, foila uare manúic goré de maincé. Fiçottú ar aiyé de inor hono motolob nai. Atfai ene, manúic foila